asa, e na too tall. The girl dey find scatter. Omo, come slim, e be like all these Tonto Dikeh girl. But the problem be say no too get breast, but problem no dey. Ha! The girl e micro. No worry, me and her go soft. That is Microsoft. Asa, asa, e na too tall. See, eh, asa, I don see woman o, eh? But I never see asa wey dey set my soul on fire. There is fire on the mountain. Make I tell you the truth, eh? I know say women plenty o, but you na the best. The best. Asa, I for like make you come my house this weekend. Why are you in a hurry? Why are you in a hurry? Eh? Me and you na doorstep neighbor. Look na. You know what, yeah? I would like to come to your house this weekend and prepare you, like, a good delicacy. Hey! Hey! See, eh? Wetin be that your real name again? Chioma. And you come sabi cook. That is Chef Chi. Chioma, my lover, oh. This one wey you don promise me say you dey come. Yeah. Eh? Even if light no dey, I go connect electricity. Electricity, vibes on a frequency. Hey, darling. Hi. Hey! Asa, come, come, come inside. Oh my God! Take your cap. Oh, please. Wetin make you no tell me say you na guy man all this while? I'm still in transition. You still dey transition, but your penis dey stand. Yeah! Yeah! You see this nonsense wey you do, eh? No ever do am again. You dey hear wetin I dey tell you? Yeah. Wetin come pain me pass be say I don even dey go fall in love. Oh, really? Oh my God. Okay. Problem no dey. So long as say me and you dey stay this estate, guy man, see, eh, from now henceforth, me and you go dey go football training. You say what? Come, where this guy dey now? Hi, I'm here. Come, which wing wey you dey play sef? Goalkeeper. Wetin be this? Goalkeeper. You be like that kind man. But from now henceforth, eh, you go dey play four. Be serious. Princess, pass come. See princess.